Karbi Anglong angkangpi thengpi aklim-e pen Somindar Barmon arni talondun. Assam State Disaster Management Authority pen akimi ahukum kepithu. Vosik 6 arni pen anerlo chitim 12 apor an kulat hithi kangpu apor kipi. Somindar Barmon arni katalon amo kebiji aphan Karbi Anglong Meghalaya ahoi aidoi along sa arong karchiji aphan sai amo kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rasing Jayanti Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong adang thepi along Vosik 5 arni thengpi aklim-e dunsi Somindar Barmon arni talondun. Thengpi pensi monit kereng chot, thengpi avete monit monor reng un-e. Thengpi pen kelong oxygen atomon pensi monit kereng-e chot. Thengpi avete Somindar Barmon ta ave. United Nation Organization pen 1974 aningkan Vosik 5 arni pen Barmon aputhak rat angbong kapacherok tokji aphan Somindar Barmon arni katalon pangchenglo. Somindar Barmon arni katalon amo kebiji aphan pura Diphu Arboretum lapen Craft Center along Vosik 5 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum thengpi aklim-e dun. 5 June, গোটেই বিশ্বতে World Environment Day এইটোতো চেলিব্ৰেশ্যন কৰে। সেই কাৰ্যসূচী ৰাখি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা, টীম কাৰ্বি আংলং তৰফৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙৰ গছ গছনি জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে আমি আজি গছ ৰোৱা আঁচনিটো, কাৰ্যসূচীটো লৈছোঁ। আমি টীম কাৰ্বি আংলং, honourable MP, MLAs, EM, MEC সকলো লগত লৈ, principal secretary, secretary লগত যাই যি গছ, যাতে নাকাটে আৰু যিবিলাকৰ গছবিলাক এতিয়া পৰি গৈছে, চাইক্লোনৰ পৰাই হওক, ঘূৰ্ণী বতাহ হওক বা গছবিলাকৰ নাইকিয়া হৈছে, যাতে আকৌ গছবিলাক আমি ফিল আপ কৰিবৰ কাৰণে সেইটো আগত ৰাখি আমি আজি গছ ৰোৱা আঁচনিটো আমি কৰা হৈছে। এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক বছৰ আমি গছ ৰুবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। Peace agreement aputhak kani ma sir? কিয়া? Peace agreement aputhak. কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰৰ যিটো পিচ একৰ্ড হ'ব, সেইটো আপোনালোকে জানে, honourable chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাটো দিল্লী প্ৰেছ মিটত কৈছে যে সোনকালে শান্তি চুক্তিটো স্বাক্ষৰ কৰিব কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু যিমানখিনি ইয়াত সংগঠন আছে, যিবিলাক টকছ হৈ আছে, UPLA, KPLT তিনিটা ফেকশ্যন আছে আৰু KNLF আৰু PDCK, তেওঁলোকে সোনকালে দিল্লী তেওঁলোকে স্বাক্ষৰ কৰিব। Thank you. Vosik 6 arni pen Vosik 16 arni an arnivang anerlo 12 apor an hithi kulat ingpu longji lapen arni kangsam 1 apor pen adap 5 apor an curfew ahukum ta biponthu. Assam State Disaster Management Authority pen Assam along corona avur aboi jumbomlo seta rongso lapen rongsopi along corona avur kangdang longleji aphan cheroktok asai kedeng kenangsot lang. Laso alam ateng Vosik 6 arni pen Vosik 16 arni an arnivang nerlo chitim 12 apor an hithi kulat kangpu apor pakamponthu. Restaurant, dhaba heihui anerlo chitim 12 apor an chojor cholang apor hotponthu. Gov lapen private asai hem kedo-an Vosik 15 arni an pangkirpontot. Halapu curfew ahukum kipi pasosi arni kangsam 1 pen adap apor 5 an curfew kedo isi chedam chevang longle lapen isi a-district pen akaprek a-district an kap longle mate chedam longle pusi lamtoi alo along kejong pado. Hikham ke apor isi kenangsot asai along kacherap kedo-an abangphu abangphi atum chedam chevang longji. Longbanjar Club atum pen Vosik 5 arni thengpi aklim-e dunsi Somindar Barmon arni talondun. Thengpi Barmon keraikomji aphan Longbanjar Club atum hong nangbarsi Vosik 5 arni Diphu Lumding kedam atovar kilometer 12 Sikari Bey arong along thengpi aklim-e dunsi Somindar Barmon arni talondun. Vophong asar Longsing Bey pensi thengpi aklim ke-e pangcheng lapen alanglilong club amaiphu Bidya Sing Terang, chunbang Samson Bey, Songjalin Sartokbi atum cherap chetodun. Alanglitum thengpi keraikomji aphan raikom arpu kedengji alam ta pajirmidam. Longbanjar Club hoi ahin pensi laso thengpi arong kapalonji pu aphan nening hangsi laso thengpi arong pini e somponlo. Lasi laso aphuthak abangke neli pachini bai lalo. Si monit atum kenangsot binong abangke la thengpi arong pensi itum pirthe monit punon jontu janoar punon kerengji pu alam lo, kachinidamlo. Lasi nelitum pu irong rongni rongthom sitame isongponlo. Athe pini ke pirthe adang along thengpi thengphrang aphan ketalon arni. Athe ke nelitum pini laso thengpi thengphrang ketalon along kopi pusi talon ma pulote nelitum chini pame, lake pirthe along thengpi thengphrang elo tangte lirseng apirthe pinchongdun nang. Pu ajoine pen talonponlo, eponlo, nelitum eponlo, laso athengpi e pen kosonsi kelirsip apirthe, kelirseng apirthe pamanji la pulo tangte athengpi rengvek nangji. Oi, laso keparengvekji aphan nelitum rong isi pen chingvailo, chingsailo. Anuttin ke sai chepamamver ne, lapusi edon pen inut ke arnivang. Pini la amuk ahem adon pute penap anut kaprek adon. Lapusonsi chelarvoi mane rotation ku pensi nelitum labangso athengpi along abangke lang pidunsi, ho-or sitame kepidun nang kenangsot do pulo tangte. Ba kung arai pene kangram do pulote laso kesaphaji mate kepaklarji aphan abangke nelitum adeng chepekrep lapusonsi klemponlo, chingvaiponlo. Athe lirseng apirthe pamanji abangke nelitum bor-ivekji pu abang nelitum akemang do ajoinesi pini abangke nelitum Lumding Road 12 Kilo Sikari Bey arong along la Long Banjar Club pu ahin pen patirpiponlo. Lapen isi nelitum Long Banjar Club ahin pen kachoro pon abang lalo je la thengpi thengphrang juntu aklim nangkepidun abangke forest mate la thengpi thengphrang kelang kachari abangphu atumsi nelitum aphan labangso thengpi aklim nangrapdunlo. Pen nelitum ning aklong pen choro parpiklo, ning sam parpiklo. Alanglitum lapuson joike pen nelitum Long Banjar Club aphan nangkerapdun thek abangke nelitum ning sampik lapen ning chethepik, kevangji lang ta alanglitum la-ansi nangcherapdun helang pu abang nelitum ning chethelo. Pini ke pirthe along World Environment Day pusi pulo. Lason thakthaksi nelitum la Inglong kali bo, Long Banjar Club atum club pen tame pachetongdunsi laso pen pirthe along thengpi ave pute monit atum rengre. Laso nelitum mathadamsi la Inglong Long Banjar Club pen tame nelitum isi chingrumsi thengpi thengphrang dun nangji. Thengpi thengphrang si ave pulote pirthe along akesung ru mate tumon kelong sungkrung. Lason nelitum mathasi pini la 12 Kilo Sikari Bey arong along nelitum Long Banjar Club pen patirpiponsi pini bangso adim along nelitum rong phokep ahisap pen. Non malomso apor aphan birta amung tongpon sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo aphi puthot birta lamang thulo. Karbi Anglong Meghalaya ahoi adui along lelongsa arong karcheji aphan longle lang-elo pusi nelitum apherangke pen ladak birta nangpale. Nijang Karbi Anglong along jasemet Meghalaya ahoi along kedo penang an arong aphan parlo ponsi sa arong ke-eji aphan sai amo dengponlo. Laso asai RIDF 27 pensi pachun ponji pusi EM mate MLA Rupsing Teron pen pachini. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Socheng, Amri lapen Chinthong constituency along sa arong karcheji aphan sorkar pen chingki bomlo puta alangli Teron asangho pen pachinithu. Karbi Anglong angkangpi thengpi aklim ke-e pen Somindar Barman arni talondun. আজি দিনটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ মানে টি প্লেণ্টেশ্যন, চাহ ৰোপণ কাৰণে আমি আলোচনা কৰিছোঁ। ইতিমধ্যে মই অভাৰ টেলিফোন যোগেদি মিনিষ্টাৰৰ লগত কথা পাতিলোঁ। RIDF 27 এইটো স্কিমৰ সম্পৰ্কে বৰ্ডাৰ এৰিয়াত মানে চাহ ৰোপণ কাৰণে দিব লাগে। Already মই বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ কাৰণে চেনথং সমষ্টি, চচেং সমষ্টি, আমৰেং সমষ্টি লিষ্ট দিয়া হৈ গ'ল। লোকেল MDCৰ পৰা মই লিষ্ট লৈ দিয়া হৈ গ'ল। এইটো সম্পৰ্কত পুনৰ মই মিনিষ্টাৰক লগ কৰিম, মই 7 তাৰিখ মই যাম। তেখেতে অলৰেডি ষ্টুডেণ্ট কৰি আপোনাক মই দিয়া হ'ব বুলি। সেইটো কাৰণে মই অলৰেডি DOৰ লগত মোক লিষ্টটো দিয়া হৈ গ'ল। তেখেতসকলে এতিয়া GPS, CPS survey কৰা হ'ব। সেইটো কাৰণে আমাৰ খান্দুলি এৰিয়া বেচিকেলি আমি যিটো গাঁৱতো, এইটো এলেকাটো চাহ ৰোপণৰ কাৰণে ক'ত ক'ত জেগাত বেছিকৈ চুইটেবল কৰা হ'ব, সেইটো কাৰণে চাবলৈ আহিছোঁ আমি। ছাৰ, এইটো কিমানমান এৰিয়া হ'ব, ছাৰ? এৰিয়াৰ কথাটো নাই, এইটো গাঁও হিচাপে থাকিব। গাঁৱৰ এটা কিমান বেনিফিচিয়াৰী থাকে, এইটো হ'ব কওক। ঠিক তেনেকুৱা যে আমিতো বহুতো মানুহ থাকিব। মই কৈছোঁ যে প্ৰত্যেক পৰিয়ালত 1 হেক্টৰ চাহ ৰোপণ কৰিব লাগে, সেইটো কাৰণে। সেইকাৰণে চচেং, আমৰেং আৰু চেনথঙক দিয়া হৈ গ'ল। অলৰেডি মই DOক চইচ কৰি দিয়া হৈ গ'ল ছাৰ্ভে কৰিবলৈ। ছাৰ্ভে কৰাৰ পিছত মই চৰকাৰক লগত মই কৰিম, ছাৰৰ লগত, CM ছাৰৰ লগত কৰিম। এইটোৱে কথা। Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.